Hai, na sama ureuëng meuileumé ngon hana ileumé? Hana. Jangan-jangan samakan inong deungon agam, cit laén jeunés neupeujeuet ulée Tuhan. Jangan-jangan samakan. Jangan-jangan samakan kulot deungon timphan, walau mubalot nyoe jih laén macam. Jangan-jangan samakan. Hana arti lagak cantik deungon pakaian, meunyoe dalam badan gata ileumé hana, gata ileumé hana. Hai, beuet beusunggoh. Na kadeungoe neuk? Alhamdulillah. Kemudian, kaum ibu dan bapak sekalian, Nabi Muhammad, soe aneuk? Aneuk Abdullah, aneuk Abdul di Abdul Muttalib. Padum droe aneuk geuh bandum? Nak ingat nyang geupeugah beuklam. Padum droe aneuk Abdul Muttalib? Padum droe aneuk Abdul Muttalib ni? 9 droe. Na le aneuk Abdul Muttalib 9 droe? Hana. Tanda hana le, geumeudoa lé Abdul Muttalib beuna saboh teuk ngat geunap keu 10. Nyan keuh watée na geunap keu 10, geuboh nan Abdullah. Abdullah nyan cukup lagak nih, cantik sekali orangnya. Soe nyang kalon, soe nyang menarik hati nyang memandang kepada Abdullah. Pakon keu jeuet lagak Abdullah? Karena Abdullah calon untuk jeuet kepada ayah Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droeneuh mi padum boh aneuk neukana mi? Padum boh aneuk neukana? Oh, limong. Nyan tulông meudoa beuna limong teuk ngat geunap keu 10. Meunyoe geutanyoe ramé aneuk, panyang kawôm, ya gob. Teuma meunyoe dua boh, tok-tok aneuk teuh, troh taon mi sama, ka tan tinggai saboh. Nyang geujeuet geuyue meuaneuk beuleu-leu. Nyang ureuëng agam, nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, ha, meukawen. Lheueh meukawen, ayo, meuaneuk beuleu-leu. Kaum ibu dan bapak sekalian. Hai Teungku, i kamoe hase meukawen jeulamé leupah meuhai. Mi, bék neupeumeuhai jeulamé nan deungoe. Akibat neupeumeuhai jeulamé, kamoe agam habéh rhot lam neuraka tu. Padahai kamoe agam hana meudeh meunoe. Akibat droeneuh neupeumeuhai jeulamé, ureuëng agam le that tamong lam neuraka tu. Óh ban geujak lakée lé ureuëng agam ban neupeuduek padub 20 manyam. Padub ka 35 juta, pat keuneuk péng ureuëng agam. Nyang keujeuet jeulamé hana meucéh ngon méuh, ngon agam padé tu jeuet. Nyoe padub jeulamé, ngon lheueh padé. Nyang leubeh göt saboh Al-Qur'an. Nyang keujeuet koma, jinoe cok keusimpulan, jeulamé neupeumurah, nan deungoe mi. Nan deungoe. Na, alhamdulillah. Ho droeneuh ureuëng agam, jeulamé. Ho droeneuh ureuëng agam, ka jeuet neumeukawen, jeulamé ka murah. Kaum ibu dan bapak sekalian, watée nyan keuringkasan lôn peugah, Abdullah ka rayeuk sering geujak u nanggroe Syam, geujak meukat geujak ba barang. Kali nyang keulhée geuwoe di nanggroe Syam, geukheun lé Abdul Muttalib, "Abdullah, na lôn ayah, jak keunoe siat, gét ayah." Hai, ka kalon suara ayah Nabi geutanyoe, watée geuhôi lé mak lé bapak, leumbah leumbot keudeh. Ikah meunan cit watée geuhôi lé mak lé bapak, suara beuleumbah leumbot. Na kadeungoe neuk? Meuseu watée geuhôi Muhammad Hasan, kiban ka seuôt, "Na lôn mak, na lôn bapak." Nyan suara beuleumbah leumbot. Na kadeungoe neuk? Meunan cit nyang inong-inong watée geuhôi lé mak, "Nyak Farida, na lôn mak, cok ié nasihat, insya Allah gét mak." Suara beuleumbah leumbot. Meunan cit droeneuh kawöm mak watée geuhôi lé lakoe. Lakoe geuwoe Inggris cukup hék, teuh keunoe rumoh, "Oh, teuh." na ulôn tuan. Meunyoe lagée nyan su neumeujeungeut-jeungeut alam, kamoe akan troe. Nyoe, adak kureueng mangat makanan na, asai su neuleumoh leumbah leumbot, kamoe agam seunang meu. Nyoe ladôm ureuëng agam pane, hai, ladôm ureuëng inong pane droeneuh ureuëng agam. Abang geuhôi lé ureuëng agam, ho deuh keubuah. Kacok ié droeneuh keuneuk jih, pat lam guci neujeuha. Boh jeuet keu inong lagée nyan, nggak bisa kayak gitu, Bu. Suara keuneuk harus leumbah leumbot. Na deungoe mi? Meunan cit tanyoe neuk, sabe-sabe keudroe-droe tajak sikula tajak beuet. Preh lôn beu, insya Allah gét. Ngon peue tajak? Ngon sepeda. Lagée nyan suara leumbah leumbot. Na keudeungoe neuk? Bék sagai kheun kah kée, preh kée beu, ka cukup preh kah, ka cok itangeng kée, ka cok itangeng kah. Nyan hanjeuet, dosa, kah kée hanjeuet kheun. Na keudeungoe neuk? Alhamdulillah. Abdullah. Na lôn ayah, neuk, gata bék tajak-jak sahoe lam dua uroe nyoe. Pakon ayah? Gata lôn neuk peukawen ngon sidroe ureuëng inong beunama Aminah. Aminah nyan aneuëk Wahab, keuturonan cukup gét, ureuëng cukup cantik. Lôn meutanyong bak gata, tatem peue han? Ayah, asai setuju mak, setuju ayah, lôn teutap setuju. Nyan kalon ayah Nabi geutanyoe watée geuneuk peukawen hana meudawa-dawa, kon lagée aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe ban troh teungku jak kalon, geubeudôh teungku ka geuwoe. Tabeudôh nyoe tatanyong bak aneuëk, "Neuk, katem ngon teungku nyan, neuk, katem, neuk. Katem keudeh nyan, neuk. Dak maté-maté lôn na soe meudoa, katem, neuk, katem." Hai, bu mai keu bu, oh, ku hana selera, bu. Meunyoe ngon teungku ka hana selera ai. Troh lé Arlan, ijak ngon keureta hana keunipot. Kukukung, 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 kukukung. Jaga ureuëng teuka gampông. Geuchik ngon Teungku Imum ka geuteubiet suwa bak jalan. Ikheun lé aneuk muda, "Peue nyan geuchik?" "Peue-peue, jai ka rhot sagoe nyan." Rupanya kon jaga nyan ka lheueh nyoe. Meunyoe ngon nyan leupah galak, tapeugah lé geutanyoe bék ngon nyan, nyoe. Hana seumbahyang, hana bahgia ukeue. Bék mak, ilôn nyan cewek awai mak. Rupanya ka lheueh meucewek meulalu HP, asai ka malam hana buet laén. Kon ilmu matematika jiulang ijak sikula, kon kitab jibeuet. Asai ka malam, ya agam SMS keudeh, pui SMS seulas bibirku berkata, selipat lidah bertutur. Oh, kaulah jantung bintang wakku. Oh, kekasihku, aku rindu padamu sehidup semati saboh umpang saboh guni. Ipeugah pantôn lam ureuëng pungo dipeurani ureuëng paléh lam paya. Watée kuingat keu kah leupah that seudeh bak kuéh poh 12 uroe jaga abu. Hideh balah keunoe hinoe balah keudeh, akhé-akhé jak meurumpok, pat di Lhokseumawe mi bak restoran Bali. Dek, kiban teuma peundapat baroe. Teuseurah bak abang laén lôn barang gaki barang gaban jih, Bang. Teuma, bapak kah ngon mak kah, ha, setuju keuh? Nyang keu ilôn kok susah deh mak ngon bapak na setuju. Kiban cara lé tapeugah. Ilôn kok setuju. Ilôn setuju. Meunyoe setuju, hana setuju mak, hana setuju bapak, jinoe woe rumoh. Cok tah, cok bajée, pasoe lantah ngat tabeurangkat. Ho tajak keudeh u Aceh Timu, bak nek lôn. Patéh di sinong rayuan aneuk agam. Iwoe u rumoh bak watée nyan, icok bajée, ipasoe lantah. Ijak beurangkat, meurumpok ngon agam, ék meutok, ho u Aceh Timu ié bluek. Hana teuingat sikula, 2 buleuen teuk tamat. Hana teuingat jibeuet kitab, sibuleuen teuk ka seuleusai. Nyoe kheueh akibat peurgaulan bebas kaum ibu. Nyang keu nyan aneuk neujaga beugöt. Ho ka aneuk u Aceh Timu, troh keudeh. Ikheun lé agam, "Dek, nyoe ka malam, kiban cara tapeugöt pat taéh?" "Teuseurah bak droeneuh, Bang, lôn hana kaban jeuet." "Nyoe meunan meunoe, Dek. Nyoe pat luwah that lampôh. Keunoe lam lampôh nyoe taéh." Dalam boh nyan cukôp le bak seukée, tamong yub bak seukée, adék ngon abang, éh yub bak seukée. Keubeutulan blah déh bak seukée nyan na umpung bui. Saboh bui agam, saboh bui inong teungoh jiéh. Jikheun lé bui agam bak bui inong, "Hai, jak tateubiet geutanyoe jak. Ka troh bui laén blah déh." Han jidong bui meunyoe ka itamong ureuëng. Eh, adék ngon abang. Poh 3 malam itrön angén sok-sok, leupie-leupie han, han, han leupie. "Dek, dek, beuseudarat, dek." "Bék, bang. Dosa, bang." Oh, mangkah na sayang keu kèe. Cukôp hék kupeulông kah keunoe boh coklat dua putih boh. Akhé bakhé beungoh lé mata uroe. Aneuk nyan dua droe hai mi ka rusak binasa, ka keujadian. Óh ban keujadian, sigoe minggu tempo ka troh iwoe, troh keunoe rumoh geukalon lé mak. Neuh, ho kajak beurokon neuh, katem peumalée mak, peumalée bapak. Ho kajak beurokon neuh. Mak, bék neuklik mak lôn ka tulông, oh, mak lôn sayang keu lôn, mak. Allah, mak. Lôn mak sakét pruet lôn. Hana kutuboh ata bina raya kreu keudéh kudeungoe keunoe-keunoe iplueng, kudeungoe keunoe-keunoe iplueng. Alah, ya lôn. Ka beureujeih kupeugah ngon geubi pergaulan bebas hana gadeungoe. Ka beureujeih kupeugah ngon geubi jak-jak malam hana gadeungoe, ya lôn. Boh ka jiéh lé ngon kubarita. Ibeudôh aneuk nyan jiéh. Geucok minyeuk simplah, minyeuk u geuboh. Geupariksa Allah, "Ya Tuhan, pakon meunoe aneuk lôn, ya Allah. Huköm aneuk lôn hana lé ka ulu lagak." Ka hamil, nyoe akibat pergaulan bebas. Nyang keujeuet ya inong peulara droe, ya agam peulara droe. Bék lé pergaulan bebas. Ka hamil geutanyoe, sikula hana jeuet jak lé, jak beuet leubeh-leubeh lom hana jeuet jak. Ih, aneuk bajeueng lam pruet. Maka oleh karena itu, kaum ibu dan bapak sekalian, aneuk neujaga beugét. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahlaha zalimun." Hana neupeubinasa lé Allah Taala saboh-saboh nanggroe, saboh-saboh gampông, terkecuali asoe gampông nyan jipubuet zalim. Separuh daripada zalim itulah pergaulan bebas. "Idza zahara riba wa zina fi qaryatin faqad ahallallahu adzaballah." Geupeugah lé Nabi, apabila lahé riba dan zina pada sesuatu pulau, mengundang azab, jiundang lé pulau tersebut. Na teuingat nami peristiwa tsunami? Na teuingat nami peristiwa tsunami 8 thon nyang ka u likot? Bék neupike-pike, idéh tsunami keunoe pane troh kamoe ateueh glé. Nyan beuteuingat neuh, nyan meunyoe jitreun glé nyan nami, nyoe jitreun glé nyan, saboh hana tinggai geutanyoe. Nyang keujeuet geutanyoe harôh insaf dan sadar, beujeuet keu mau'izah. Tsunami nyang ka u likot beujeuet keu peulajaran, beuteuingat akibat ulah tangan manusia. Ibeudôh muda-mudi di Banda Aceh atau daerah geutanyoe. Icok ban moto ijak keudéh u laôt, ijak manoe lam ié laôt, jimeulôb-lôb teubiet lam ban moto. Ié laôt jiklik. Imeungadu bak Allah, "Ya Allah, ié lôn tuléh hamba droeneuh peubuet maksiet ateueh lôn." Doa ié geuteurimong lé Allah. Anoe bak watée nyan jiklik, geuteurimong doa anoe. Hingga jadilah peristiwa tsunami. Nyoe lôn ulang tsunami mi. Bak uroe Minggu, bak jeuem poh 8, kheundak bak Tuhan, teujadi geumpa, ureuëng meuratéb seuluruh Aceh, sang-sang ka jadeh miyueb kiamat donya. Keudée dum runtoh, sayang bukon lé, ureuëng le maté, sideh di tanda, lheueng 10 minét laju teujadi geulumbang tsunami, jiék ié raya di dalam neuheun, ureuëng meuapong di dalam jurông, manyét meukeubah. Nyang cukôp sayang miyueb peunganten barô, ka deungon judo gadôh lam ié raya. Aneuk miet cut-cut nyang ubit sayang bukon lé, jimeuhôi sabe, bapak ngon mak hana meuhokam. Neupiké hana lôn lé nyoe. Lôn piôh siat ngon ilôn blah ulée nyoe. Bék ulée lagée ulée that-that tapi. Jadi, peristiwa tsunami beujeuet keu mau'izah beutingat nyoe akibat pergaulan bebas nyang keujeuet nyang inong peulara, nyang agam peulara tuboh. Bék lé pergaulan bebas. Nyoe pat pesantren ka na. Jak beuet mangat na iéleumé, mangat na iman. Óh ban ka na iman, ho nyang tajak ijaga lé iman. Sampai geutanyoe memasuki liang kubur, alhamdulillah, ipeungon lé iman. Kaum ibu dan bapak sekalian, óh dudoe Abdullah geujak bak Aminah, geujak kalon Aminah. Aminah geuduek di rumoh mi hana geujak-jak saho pih, keu lagée droeneuh. Droeneuh asai ka beungoh rata rumoh raun. Keudeh siat, keudeh siat, keunoe siat, keudeh siat. Trok bak rumoh nyan ka duek. Peuet boh jamé, na bak jamé leuen, peuet boh jamé. Cok sira boh lam teupie pajoh, lincah boh jamé. Sira pajoh lincah ka peugah, "Hai, Iron pun nan teupeu, lôn nan teupeu sapeue." Ka rumoh jih geukheun keudroe panyang teuôt. Hana patut jak kheun keu kée panyang teuôt, nyan boh langôi jih ubé ék tikoh hana kupeugah ikée. Sai ka duek di nyan peugah keu gob. Abéh pajoh lincah beudôh woe. Nyan sira woe peuturot haba bunoe. Jak bak rumoh nyan jak tanyong, "Macut, macut, macut, peue teubiet keunoe? Ai peue teubiet keunoe?" Geuteubiet laju di kak nyan. Lheueh keunan geutanyong, "Peue?" Blah deh pageue sidroe, blah noe pageue sidroe. Blah silap pinah. Keupeue ka kheun keu kée panyang teuôt? Hana kukheun keu kah. Nyang keu kah kheun keu kée. Nyang keu kée kheun keu kah. Nyang keu kah kheun keu kée. Nyang keu kée kheun keu kah. Nyang keu kah cok lakoe kée. Nyang keu kée cok lakoe kah. Sigoe geuteumeunak, sigoe iék ija wateuh rot likot. Limong goe geuteumeunak, kabeh ija wateuh. Luweue hana geusôk, rot dalam tan. Maka cukup paih buet geuh. Teuma meunyoe ureuëng ka mupake geuchik ngon Teungku Imum plueng jak kubla, plueng keunan geuplueng bak geuh, umat. Han keumah kubla, kiban tanak kubla hana luweue dalam. Kaum ibu dan bapak sekalian. Hai ni. Watée neupake ngon syedara hana teuingat geupluek iman lé Allah. Hai ureuëng agam, watée neuduek bak padé jaga neufiteunah keu gob hana teuingat geupluek iman lé Allah. Al-hasadu yufsidul iman kama yufsidus sihrul asal. Mupake-pake nyan gadôh iman, lagée gadôh mamèh nibak meulesat deungon sabab tatiek jadam. "Laisa minni dzu hasadin," kata Rasul, "dia bukan umatku, jih kon umat lôn, meunyoe jih tukang fiteunah, tukang mupake." Nyang keujeuet kaum ibu, saboh lorong, saboh gampông, saboh dusun, beulagée saboh mak, saboh bapak. Irhamis saghir wahtarimil kabir, hormatilah yang besar, sayangilah kepada orang-orang yang kecil. Aminah dudoe di rumoh mi. Aminah watée dudoe di rumoh pakai jilbab. Ka lagée droeneuh. Droeneuh mé lé rumoh pakai jilbab. U keudè neujak punggong-punggong u luwa. Nyang ladôm ureueng inong rok geupakai, tapi rok peuplah likot. Beudôh geujak u keudè tu, keudè u keudè geujak u pasar geujak bloe eungkôt, paling eungkôt saboh tumpôk. Rok peuplah likot dan teupeu ibu haba. Kon peue nyang na keu rok. Di ureueng muka udeueng di likot keu mangan. Hai. Hana likot. Kuatra buah. Habéh rusak kamoe agam tu. Nyan jaga beugöt masalah aurat. Teuma hana tapeugah rot éh teungku, hanjeuet. Terkecuali di rumoh ngon suami teuh bak teumpat taéh. Nyan meunyoe di rumoh ngon suami teuh bak teumpat taéh, cit geusuneut. Watèe taéh, dara barô ngon linto, atawa kon linto ka trép kana cucoe meulimong boh. Watèe taéh, geuyue tueng ié seumbahyang, inong dan agam. Beuna ié seumbahyang watèe taéh. Sunat lom geuyue buet igoe deungon Pepsodent supaya bèe babah bèe mangat. Cre ngon ureueng agam, cre ureueng inong ngon ureueng agam akibat bèe babah. Nyang peuleuheun, hai bak lôn keudeh barô sibuleuen jimeukawen, ka payah jak u kantô kawaken. Troh kantô kawaken, geukheun lé kawaken, "Ikah keu jak han katueng lakoe ku? Ilôn ustaz kon han kutueng lakoe, bèe geubaya bu maté." Rupanya masalah bèe nyang geujeuet geuyue jaga kebersihan. Watèe taéh sunat meugosok gigi deungon Pepsodent. Cam, gigi anda bersih, cok ié cucu, kok, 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 pak. Ya, igoe ka lheueh taweuet. Ié seumbahyang kana ka beureuséh, cok odorono boh bak geudil. Ya, cok minyak fon, cri minyak fon. Yuk, sama-sama kita tidur, suami dan istri. Óh ban taéh, taniet, "Ya Allah, malam nyoe ka lôn tamong lam kubu." Neuéh lam kubu. Neuéh lam kubu, tapi neuniet neuéh lam kubu. Óh ban ka taéh lam kubu meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Teungeut lam kalimah la ilaha illallah. Itu tidur ulama, éh ureueng malém lagèe nyan. Óh ban jaga bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama-Mu ya Allah, jaga dan tidurku. Beudoh dua-duaan. Cok janduk jak umat jak meunan junub. Hana mon itong ngon krueng, grup lam krueng. Ya, nyang peuleueh bèk nyan grup tu, lam krueng maté daleh geulong. Habéh sigohlom peugah. Ya, lheueh na manoe junub tueng ié seumayang, yuk seumayang suboh berjamaah dengan suami dan istri. Suami jadi imam, kita sebagai makmum mi. Ya, lheueh seumayang suboh berjamaah, baca doa, mumat jaroe suami, neupeumeu'ah desya lôn lahé dan batin, ka jeuet ka lôn peumeu'ah. Di gata meunan jeuet tapeumeu'ah desya droe ku. Na lagèe nyan di rumoh ngon lakoe na. Pusoh peunita. Di ureueng agam sakri, di ureueng inong sabat. Di ureueng agam geuwoe di glé, geumanoe tan sapohan, plup lam keuleumbu. Toh keudeh lam keuleumbu ka geumeudawa. Bantai keuh. Ilôn hana kucok bantai lôn, saboh ka icok lé Sarah, saboh ka icok lé Zainab, nyoe bantai lôn. Ma ilôn hana bantai. Di uyuek keumah keuh. Igoe poh 11 malam icok keuseunangan deungon nyan kon. Teungoh geumeudawa masalah bantai. Abéh nyan ka meurembet óh laén. Ai, na teucok péng lôn lam bèk. Lôn na kucok péng droeneuh, lôn na péng droe kuyue meucoklat barô sikilo siteungoh ipat lantai, cuba lôn kucok péng droeneuh. Pane pancuri laén ék keunoe meunyoe kon gata? Pancuri gata. Ya, tudoh-tudoh lôn pancuri, lôn kon biet pancuri lôn, lôn na kucok péng droeneuh. Lôn kon biet pancuri lôn, droeneuh pancuri. Lôn hana kujum-jum. Peue hana, buleuen nyang ka likot ka meuinggom neucok. Uman gata, tatem peubocor rahsia. Rupanya lakoe keu pancuri kaméng. Malam nyoe gata kupoh. Neuci poh sigoe, ilôn pih hana yo ku, neuci ngon kèe sigoe. Ilôn pih hana yo ku, neuci ngon kèe sigoe ngat neuturi. Nyoe keuh inong blang ureueng. Taleuek kèe malam nyoe, taleuek, taleuek. Ka geuyue taleuek droe. Di ureueng agam nyoe meunan meunoe, kèe pih hana yo ku, malam nyoe gata kutaleuek ngon taleuek lhèe. Ka geuyue taleuek. Igoe poh 12 malam icok keuseunangan, gobnyan kon teungoh teumaleuek. Lheueh teumaleuek, ya inong ka klik, nya agam ka tahe bak pintoe. Iban jara. Tameugawé laén hana bèk bijak. Iban jara. Na itengah ka beureutoh. Iban jara. Ya ih meulasah, hana jai ih sidroe. Iban jara. Hai lé geuduek geujak bak geuchik. Beudôh beurangkat bak geuchik. "Oh, geuchik, oh, geuchik. Hana lé lôn, lôn geuchik. Geuchik, geuchik." Geukheun lé geuchik bak peurumoh. Taciri tabuka pintoe, taeu soe peugah hana lôn. Beudôh peurumoh geuchik buka pintoe. Iet, poh. Toh nyan. Lôn geuchik. Hana lé lôn, lôn geuchik. Jadi, neujak keunoe boh hana neusok luweue. Ka luweue nyoe, Pak Geuchik, peurumoh ka kutaleueng, ka palau. Keupeue teuma leuek poh 1 malam. Hana saba mubeuôk piron sampai kupingat hana deungoe. Na kusaba Geuchik, na kusaba. Leuek kusaba 5 minét kutaleueng ju ikei. Ka palau droe. Geuchik, lôn rot droeneuh Geuchik. Lôn bantu droeneuh Geuchik. Neupuwoe lôn lagèe nyan bak Geuchik, keuneuk meukawen laén hana péng Geuchik. Kiban taleuek, taleuek lhèe Geuchik, oh ma. Meunyoe taleuek lhèe hana puwoe lé, payah peucina buta. Hom Pak Geuchik, mubah hana soe teupeue malam nyoe neutôb-tôb neupuwoe lôn Pak Geuchik, oh. Taleuek lhèe han jeuet tôb harimau angkot. Nyang keujeuet geuyue beuet bak abéh-abéh, bèk beuet bak keureutah èk Cina, bèk beuet bak lapék kitab. Ureueng agam, bèk teumaleuek beurangkaho. Hana neutoh taleuek baén lé droeneuh, hana neutoh taleuek kinayah, hana neutoh taleuek sareh. Meunan cit kawöm mak, bèk bacut karu ngon ureueng agam, kayue taleuek droe. Bèk ôk kabuek ngon lakoe kah, taleuek, taleuek, taleuek. Hai bèk ôk meudawakan, taleuek, taleuek, taleuek. Lheueh geutaleuek, ka klik di po inong. Plueng bak teungku imum, teungku imum, neutanyong keu lôn teungku imum. Lôn ka geutaleuek lé lakoe neupuwoe lagèe nyan teungku imum. Aneuk keucukôp ramé lapan boh i teungoh. Kiban tapeugah lapan boh i teungoh. Ipat i rumoh lapan boh. Nyoe pat i teungoh teuk. Boh buet neupeubuet. Pakon meunan? Dasar hana iman. Pakon hana iman? Hana beuet. Pakon hana beuet? Jauh daripada ulama. Nyang keujeuet nyoe pat pesantren na sajan droeneuh. Nyoe pat na abi sajan droeneuh. Neutulông jak keu mak keu ayah. Aneuk-aneuk muda inong dan agam. Abi sajan droeneuh nyoe pat neutulông cok ilmu peungeutahuan agama. Mangat neuwoe bak Allah. Watèe neutamong lam kubu, jeuet kubu geutanyoe sibagai keubon daripada keubon syeuruga. Mangat that taéh dasar na ileumèe. Kaum ibu dan bapak sekalian, boh ka 'oh dudoe Abdullah ngon Aminah ka geumeukawen. Watèe geuduek peungantin Abdullah deungon Aminah seperti pinang dibelah dua, bagaikan bulan 14 purnama, cantik sekali orangnya. Nyan keuh 'oh dudoe, kaum ibu dan bapak sekalian. Nur Nabi Muhammad nyang na bak Abdullah ka geukandong lé Aminah. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, 8 buleuen, 9 buleuen. Tiep buleuen geutreun roh-roh Nabi nyang awai geujak sah bak Aminah, "Oh Aminah, watèe lahé aneuk gata teuma teungoh taboh nan Muhammad." 9 buleuen geumè, sikureueng droe treun Nabi bak Aminah. Geujak peuingat geuyue boh nan Muhammad. Nyang geujak Nabi Muhammad yoh gohlom lahé, nan ka lheueh geucetak lé Allah Taala, geukirém seuluruh dunia, geutipèk rata peulosok, teumasok geutipèk nama Nabi Muhammad nyan bak muka geutanyoe. Muhammad, mim mata, ha hidung, mim mulut, dai keueng geutanyoe. Nyang keujeuet wajah geutanyoe, muka geutanyoe cukup lagak, cukup cantik. Pakon? Lantaran na nama Nabi Muhammad. Bak 12 Rabiul Awal, malam Senin bak thon 571 Masehi, bak watèe nyan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watèe lahé Nabi Muhammad, nanggroe Arab beungèh meujeureulah bagaikan listrik. Jipot bèe ban saboh nanggroe Arab cukup mangat bèe bak watèe lahé Nabi Muhammad. Muphom bak Abdul Muttalib nyang bahwa cucoe gobnyan ka na, geuwoe u rumoh geukalon bak watèe nyan rumoh Aminah beungèh meujeureulah. Geuék u rumoh geukalon Muhammad cukup cantik. Geukheun bak watèe nyan, "Aminah, na lôn ayah, di gata aneuk di lôn cucoe lôn tabi siat, lôn jak beutawa." Ka'bah, gét. Akan teutapi lôn neupeudawa Ka'bah neupuwoe lom keunoe bak Seut. Gét Aminah. Geucok bak watée nyan Nabi Muhammad lé Abdul Muthalib, ho geuba, geujak peudawa Ka'bah. Sira geupeudawa Ka'bah geukheun doa, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulamat thayyibal arkani." Rahmat Allah dum seujahteura ateueh gata hai cucoe lôn. Rayeuk gata taba agama tieb-tieb gampông. Lheueh geupeudawa Ka'bah geupuwoe rumoh geupeuéh bak watée nyan. Kheun Abdul Muthalib, jak kalon ureuëng padit-padit droe bak watée nyan geukhanduri ala kadar. Hingga bak watée nyan troh keunan, ho droeneuh mandum, lôn meukhawri keu droeneuh biôh, sambil lôn boh nan cucoe lôn, cucoe lôn lôn rasi nan Ahmad. Geuseuôt Aminah, "Ayah, sinyak lôn bék neuboh nan Ahmad, Muhammad neuboh." "Bék Aminah, cucoe lôn lôn rasi nan Ahmad." "Ayah, sinyak lôn neuboh nan Muhammad, Ayah. Ilôn tieb buleuen watée lôn mumé barô jih geutreun roh-roh Nabi nyang awai, geujak sah bak lôn geuyue boh nan Muhammad." Hingga watée ka geumeudawa dua, rot déh geupeutheun Ahmad, rot noe geupeutheun Muhammad. Di teungoh-teungoh geumeudawa bak watée nyan geutreun malaikat geujak damé bandua geuasi. Ahmad pih geuasi di sisi Allah Taala dalam arti jih aku puji. Muhammad pih geuasi di sisi makhluk dalam arti jih yang dipujikan akibatnya. Nyan geujak Nabi Muhammad seuluruh dunia jipujoe lé ureuëng, leubeh-leubeh lom dunia Islam. Sampai troh bak malam nyoe, peulajar nyang beuet disinoe masyarakat gampông nyoe ka geupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan, deungon memperingati uroe lahé Nabi Muhammad bak malam nyoe, ka dua malam ngon malam nyoe, menjadilah keunoe contoh dan toladan. Beujeuetlah keu peulajaran beuna perubahan. Meunyoe beureukat hana taseumbahyang jinoe, geutanyoe tingkatkan seumbahyang. Meunyoe beureukat hana tabeuet jinoe beuna, geutanyoe tingkatkan pengajian beuna tabeuet. Meunyoe beureukat geutanyoe hana persatuan jinoe, geutanyoe tingkatkan persatuan dan kesatuan. Ka teungoh nyan, ya? Lôn tanyong baru, teuh dua nyoe ho neujak? Dua nyoe ho neujak? Oh, ya. Keunan minyan dua nyoe ho neujak? Oh, ya. Ata meunoe. Meunoe lôn peugah bak droe. Keudeh keunoe, keudeh keunoe tanyoe lam keulimu. Keudeh keunoe, keudeh keunoe bak kanan bu. Keudeh keunoe, keudeh keunoe lam kubu. Lam keulimu mangat, na kasô, na bantai, na kipah angén, seunang. Bak kanan bu meunan cit, seunang, beumacam-macam masakan na peugöt. Watée pajoh bu seunang, rot noe suami, rot noe istri, rot noe aneuk, beumacam-macam masakan, mangat. Watée troh lam kubu, na teuingat soe peungon droe lam kubu. Hana laén nyang peungon geutanyoe dalam kubu, itulah amalan. Seumbahyang, tahlil dan samadiyah. Mangat sah seumbahyang, mangat sah tahlil, mangat sah samadiyah, mangat sah wirid Yasin. Deungon geutanyoe beuet tuntut ilmu peungatahuan agama. Kaum ibu dan bapak sekalian, Mi, meunyoe droeneuh ka maté, nyan lôn peugah cuntoh, nyan droeneuh ka maté, ka meuguléh di ateueh tika, ka maté. Ya, nyoe ka maté. Ya, nyoe ka maté. Ka maté. Taloe takue Kuta Gadong, nyang bak takue geupinah, éh ho lamari. Euncien dua manyam, lhée manyam geupituet, éh ho lamari. Subang Pintoe Aceh reudeh reunoe nam manyam geusuet, geukeubah lamari. Iran ka teuéh di ateueh tika ka geutrok. Aneuk di Banda Aceh ka troh woe. Aneuk di Kuala Simpang, adék di Medan, adék di Takengon ka troh woe. Ureuëng gampông cukup ramé ka lheueh geubeuet peungumuman, droe teulah meuninggai dunia. Ureuëng gampông cukup ramé ka abéh troh mi. Bak watée nyan ladôm teuduek-duek. Ladôm priek kafan, cret, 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 cret. Teungku Imum teungoh geupriek kafan. Ladôm hai taulan, peugan kurunda, tuk, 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 tuk. Kurunda pih lheueh kafan pih hase, jak seumanoe lé manyét di gata. Brum, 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 brum. Lheueh seumanoe geubu lam kafan, laju seumbahyang, wahé syedara. Geucok disinan ka geuba u jrat, ureuëng jak euntat nyang na seutia. Geucok disinan geupeulop lam uruek, malém teuduek-duek geulakée doá. Lheueh geutanom di teungku guwoe, ka tinggai sidroe dalam kurunda. Tinggai tanoh blang, leumo keubiri, tinggai isteri nyang cantik rupa, tinggai lampôh hase cukôp le, tinggai peudiu ngon parabola. Di ateueh kubu jih timoh naleueng, mulai ureuëng tuwoe keu gata. Inong nyang cantik, intan beurlian, bandum atra nyan ka gob po jeumbak. Rumoh permanen dua tingkat ban lé neupeugöt, gob nyang akan duek. Kijang Innova pat dalam gudang jadi supir orang nyang laén. Gaji di kantô per buleuen 10 juta. Tanggai 5 gob teken jak cok lé gob. Iron teutap memasuki liang kubur. Nyang peungon droeneuh soe keu mak keu ayah hana laén seumbahyang. Samadiyah, wirid Yasin, nyang na neupeubuet lam donya, nyoe kheueh nyang peungon droeneuh keu ibu. Lam donya na neuseumbahyang, ibeudôh seumayang luhô idong bak ulée, seumayang asa bak bahô uneuen, seumayang meugreb bak bahô wie, seumayang isya daerah geuieng, seumayang suboh bak gaki, saboh rakaat aki uneuen, saboh rakaat aki wie. Nyoe kheueh nyang peungon droeneuh, nyang laén mandum tinggai di donya. Mangat sah seumbahyang, mangat sah amalan geutanyoe, harôh beuna peungajian, beuna tabeuet, beudeukat geutanyoe deungon ulama. Aneuk neujak jok bak peusantren nyoe keu mak. Moga-moga watée maté droeneuh, itu'oh meudoá bagi droeneuh. Kiban doá aneuk nyang na bak peusantren. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas salihin. Ya Allah, neupeuamphon dum desya kamoe nyoe lahé dan batin. Ya Allah, neupeuamphon bandum desya mak dan desya bapak kamoe, baik nyang mantong udeb maupun nyang ka geuwoe bak Droe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon bandum desya gurée kamoe lahé dan batin. Ya Allah, neubi ya Allah beuseuhat tuboh kamoe. Neubi ya Allah beugadôh peunyakét bak tuboh kamoe. Neubi ya Allah beukuat iman kamoe. Neubi ya Allah beu-ék kamoe laksanakan peurintah Droe siuroe simalam limong boh watée, meunan cit ibadah nyang laén. Ya Allah, neubuka bagi kamoe pintoe iéleumé, pintoe muphom, pintoe rezeki-rezeki nyang haleue. Neupeutroh cita-cita kamoe beuleupah kamoe jak u tanoh suci, ya Allah. Aneuk kamoe mandum neubi ya Allah beujeuet keupada aneuk nyang saleh, aneuk nyang taat, aneuk nyang patéh peurintah Droeneuh. Ya Allah, neupeujroh akhlak aneuk kamoe bandum sebagaimana akhlak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillah, bismillah. Amin ya rabbal alamin. Demikian keu mak, ceramah singkat. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Doa daripada ulôn tuan beuseulamat dalam perjalanan lôn woe dan beuseulamat watée lôn jak dakwah keudeh keunoe. Demikian pula lôn kepada droeneuh juga lôn meudoa sabe. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.